seperti ini menjadi begini. Nah, itu dia. Oke bosku, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project. Nah, ini sambungan King yang kemarin ya kan. Bukan sambungan kemarin, ini konten King untuk khusus yang warna biru ini. Jadi ini projectnya ini mau buat style Medan lah intinya. Kalian tengok setelan Pak Guru tadi kan. Nah, jadi dibuat setelan Medan. Oke bosku ya, jadi kita lihatlah apa yang terjadi nanti. Ini untuk projectnya mesin servis besar dulu, baru dibuat setel Medan, dibuka semua ini. Nah, ini nanti di kupingannya pakai yang kupingan tahun lama. Intinya ini buat di setel Medan lah intinya. Sekarang tampilannya kayak gini, nanti bisa berubah ini bosku. Ikuti terus. Oke bosku ya, jadi ikuti terus video RX King 2005 inilah. Dan tengok ini ya kan, jadi mulai dari standar tadi, nah, perlahan-lahan dia akan jadi setel Medan. Kupingannya pun diganti sama tahun bawahnya. Speedometernya disimpan, spionnya disimpan. Main kali. Habis itu nanti project krum-kruman. Main kali. Oh, kita tengok dulu apanya. Nah, ini kupingannya tadi ya. Wah, klekson pun dibuang ini, man. Buang di sini buka. Mana main kleksonnya kan? Nah, kupingan ini lenteng ini ya. Kupingannya ori. Ininya pun ori semua ini pakai cincin. Ah, lengkap dia cincinnya. Sama karetnya pun ada ini ya. Menyala King ini bosku. Jadi inilah definisi gabut ya, ibaratnya kan, udah lengkap cantik tapi dibuat lagi style Medan. Kalau Medan itu mana main kalau pakai spion katanya. Tapi ini tetap disimpan koko itu nanti untuk part-part bawaan ini. Jadi mana tahu suatu saat mau jual atau bosen atau gimana, yang penting partnya lengkap semua bosku. Itu dia kira-kira ya. Oke, ikuti terus. Ini juga blok deksel mau diturunkan, mau diservis besar sekalian biar mesinnya juga jos, tampilan juga jos, menyala dia ini. Oke bosku, ekornya udah jadi ya, tapi tetap pakai lampu kata kokonya ya. Nah, ini mau kita buka lagi semua. Kalian tengok ini, olinya Sultan ini bos. Pakai ipon terus, main. Ini part-part orinya. Ini mau buka deksel blok semua. Buka speedometer, buka kupingan lampu. Jadilah style Medan nanti ini semua ini. Ini proses pembukaan kupingan ya. Potongnya pula sedikit ininya. Biar apa, bisa minyak iran deh gitu. Agak lain juga ini konsepan ini. Iya. Ini karbonnya pun dari banjir ini, suka banjir ini Bang Beng. Berarti butuh servis juga lah. Ya kan memang servisnya kan. Ini asli. Triple S ininya juga udah mantap lah ini. Setel Medan yang betul ini. Nah, ini dia tampilannya bosku, udah trondol depannya ya, udah nggak ada lagi speedonya, udah kayak macam setel jambret ini. Nah, itu lagi dirakit sama mekanik kita untuk kuping-kupingannya semua. Ini dia, ini dia partnya semua ya. Udah disinilah semua dia, mana tahu nanti distandarkan ulang sama Koko itu udah bisa lah. Tapi dudukan bekannya belum ada lah ini, cuman mau dibuat ya kan? Hah? Namanya buka tukang las dulu jadi ada. Iya betul. Oh, dia harus tegak sedikit ya kan, tunduk kali ya kan? Iya. Jadi dia style Medan, King style Medan. Ya itu dia tampilan style Medannya. Kita pasang lampu. Kami ngisi lambung dulu sama Bang Beng. Ya. Hujan pula ya kan? Nah, kita makan dulu guys.
Kita makan pakai padang ada ini. Hujan ya kan? Iya, hujan terus. Jadi proyek itu belum selesai kok. Ini belum, ini cukup ambil. Hujan bosku. Udah selesai makan, kita lanjut lagi proyeknya ya kan, pelan-pelan ya kan. Hujan deras ini ya. Ini yang kita takutkan kalau hujan. Mudah-mudahan jangan banjir lagi. Mudah-mudahan jangan ada longsor-longsoran ya kan. Deras ini cuy. Oh. Tuh, dan tengok kan. Oh, deras kan? Iyalah. Itulah makanya aku bilang tadi. Kusuruh dia ke sana pun katanya nggak ada waktu. Abang atur aja lah katanya. Nantilah aku bilang. Oke bosku ya. Jadi ini lagi proses penurunan deksel dan blok servis besar terus. Karena karbunya pun agak-agak bermasalah tadi ini bosku. Makanya agak banjir-banjir dari dia ini karbunya nih. Aslinya. Loh, asli tapi asli tahun lama kayaknya nih Bang Beng ya kayaknya ya. Agak lain dia ininya, tulisannya apanya. Ini deksel aman, belum bos-bosan. Karet-karetnya pun gak ada Bang Beng. Karet dekselnya pun gak ada. Hah? Apa? Oh, ori. Oke, pompolinya ori gitu. Ah, itu ya ori. Pompoli ori. Ini kondisinya bos ya. Yang sebelah sana Bang Beng? Oh mak, apa ini? Tutupnya ini agak lain ini. Tutup ini ganti aja lah ya kan? Jelek kali kayak gini ya. Oh ini asli nggak apa-apa. Ini ganti aja lah ini, jelek kali ini. Hah? Baru ini. Iya. Ini belum kita buka ya. Mak. Hah? Lagi ya. Iya. Biar menyala dia. Ini nih pun sebentar mau diganti ke mana? Ini kali ya ini kan? Asli tuh nggak dong Beng? Itu asli. Asli ya. Ini pun asli ya. Asli semua bosku. Bloknya ori toko ya kan? Aman. Wih, style Medan bos, ya kan? Mantap nih. Jos. Bosku, prosesnya kita tengok nanti ya. Asli Bang Beng ya, apanya? Yang sokar ya? Yang sokar asli. Masih cantik ya, belum turun lah. Api belum turun, si aman. Aman Bang Beng? Aman ya. Nah, kita tengok nanti prosesnya ya. Jadi gerok dulu, belum nampak ini. Katanya kalau nggak salah 75 katanya. Ya. Nah, kata yang punya katanya. Makanya kita buktikan nanti gue bilang. Mudah-mudahan 75. Tapi gue tengok tadi belum berisik sih, masih aman lah.
75 ya. Oh iya betul bosku. Tuh. Oh, Bang Ben. Tuh. Itu ya 75 ya, jelas ya. Oke, sip. Berarti nggak nokoh dia bosku. Nggak nokoh dia, aman 75. Walaupun ori toko yang penting masih aman lah. Tinggal di servis semua, dipasang balik, di setting finishing biar aman dulu masalah permesinan. Ininya nanti katanya dibuang Bang Beng, ditaruhkan colokan ke sini, kalau apanya itu isi, sisanya nanti dibawa dia gitu. Kan nggak mau itu semua kan Bang Beng, 1 liter ke sini kan? Oh ya kan? Udah bos ya. Ini masih hujan ini. Tapi nggak deras sekali lah. Tinggal project terakhir ini busa hawanya ori. Ini harganya nggak ngotak ini. Ada sampai 200 dijual orang. Oke bos, kayak ini di setting mekanik dulu, diceknya dulu membrannya karena basah kali tadi, nggak jelas. Biasa rupanya ya. Oh alah. Iya pantas lah. KW wah. Ini kena kokang ini bosku. Tapi ya nggak apa-apa lah dulu. Sementara ya, macam mana lagi? Karena lumayan juga harganya ini. Kalau ininya bloknya aman Bang Beng ya, nggak ada apa-apanya ya, aman ya. Aman ya. Udah di portingnya juga ya? Oh iya itu ya. Oh iya. Nah bos ya. Sip. Itulah kadang-kadang ya kan, ada juga yang dimainkan ya kan. Kalau itu lumayan juga harganya itu. Sekitar berapa? 600 atau berapa itu ya? 700. Oke bos ya, ini udah dicuci semua ya. Membran ini ya, kalau apa besok kita pesankan kata Koko itu. Cari yang ori. Karena ini udah menyala ini RS King ini sih. Tapi ngorok kali Bang Beng, ngorok. Squirnya nggak tahu itu ukuran berapa pun. Kayaknya besar juga lah udah. Orang ngorok kali. Di rojoknya aku rasa. Oh isapannya itu pun buat ngorok itu ya? Nggak jelas ya kan? Baru ngoroknya nggak ada tenaga masalahnya. Oke bosku, kumisnya pun sudah terpasang ya kan? Main. Nah ini kuras katanya tadi, permintaan ownernya dikuras apanya itu Umak? Kuliah apa itu? Hah? Nah ganti dia dengan minuman sirup marjan. Ini belum kita pampas, nanti pampas keliling. Oke, dia minum sirup marjan. Main. Muat juga Bang Beng ya? Berarti seliter dia. Hah? Oh sisa sedikit lagi? Iya ya. Sisa strempi lagi cuman. Bosku, tinggal finishing. Udah selesai semua dinaikkan. Oh, masang inilah kapnya sama setel rantai biar jos.
Berarti harus sedikit kali dibuat apanya Bang Peng. Ini udah mulai dapat juga dia. Harus kecil kali ya kan.